Dagom sa ginibog drug bypass operation. Triple o apat na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa headlines kang mga barata, ika-51 anibersaryo kang martial law sinabayan ng kilos protesta kasubagong aga sa Naga. Disiplina sa mga buyadores as in pagmanihar sa trapiko sa Naga sa panahon ng Penefrancia Fiesta sa sunod na taon dapat tawan atensyon. Bilang ka mga nagsumitir ng Certificate of Candidacy sa Naga para sa barangay as in sangguniang kabatan election ngunyan na taon, dahil nabawasan. Estudyanteng na report na missing sa Goa, Camarines Sur, nakabalik na sa iyang pamilya. Diyos mahay na hapon. Ako si Mark Mendoza. Asin ako, si Antoinette Eduardo. Kami ang sa indong tagapagatud, Bareta. Siring kang dati sinabayanin kilos protesta kan grupong cause-oriented ang anibersaryo ngunyan na aldaw kan pagkakadeklara kan martial law. Ramon taman ang kumpletong detail sa report ni Melvin Machado. Paigtingin ang pasismo at suportahan ang mabaludin na batas. Issue sa militarisasyon, confidential fund, halangkaw na presyo kan bagas asin hababang pasweldo. Inang bitbit na issue kang manlain-lain na grupong cause-oriented sa Camarines Sur na nagmarcha sa halipot na rota sa siyudad kang Naga. Ngunya na pinagigirumdom ang ika-51 anibersaryo kan pagkakadeklara kang martial law. Ngunyan po September 21 sa tuyang pigko kumemorar ang ika-51 na taon kang martial law. Kung kaito po sinasabi ta na martial law, pero ngunyan po nagpapadagos itong terror law. Ano po, dahil di sa Anti-Terror Law Act na inimpuner kang sa tuyang gobyerno, na kung saan ang tinatarget po kaini itong mga kritiko kang gobyerno. Kung dati mahibog na bilang ni mga nagkikilos protesta ang mahihiling, ngunyan risa ang pagdikit ka mga nagpartisipar. Ang Karamuan Municipal Police Station pinagdarahanin food packs ang nagkapirang residentes kang barangay Paniman, kasabay kang pagirumdum kang aldaw na ideklara ang martial law sa nasyon. Bali po nagdaong kami ngunyan ng mga food packs, bali po sa kadikit na kantidad po na bagas, nagdaw po kami sa mga indigent family sa barangay Paniman. Bali nasa 15 households man po na mga indigent sa barangay Paniman ang natawanan mi po ngunyan. Naaga, nagpuon pong alas 8 ning aga kasubago, asin natapos po kaming mga 10:30 po, nakabalik na po kami sa police station. Mientras tanto, maging ang ibang istasyon ng PNP sa Camarines Sur ang may kanya-kanya man aktibidad ngunya na aldaw kasabay kang anibersaryo kang lay martial. Para sa One Media TV 48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, apwera kan Karamuan Municipal Police Station, nagkaigwaman in rice and food pack distribution ang Iriga City Police Station as in mini concert kan Camarines Sur Police Provincial Office Band sa Banawaan in Pili, Camarines Sur. Feeding programan ang aktibidad kan presentasyon Municipal Police Station na pinaggibo sa Pili Elementary School. Padagos sa mga Bareta, maski naging matrayumpo ang pagselebrar kan kapistahan in Nuestra Señora de Peña Francia, may mga dapat panggibuhon para mas urg ining mapagayon sa masunod na taon. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. Sa kainterohan kang pagselebrar kang kapistahan ni Nuestra Señora de Peña Francia, naging matrangkilo subot ini asin naging maugma. Alagad kung igwa mga insidente na nakakuha ng atensyon kang gabos sa dapat matauanin aksyon, iyong pagsarakat ka mga hobe na boyadores sa duwang andas kang Divino Rostro asin Nuestra Señora de Peña Francia. Suzuki City Administrator Elmer Baldemoro, mas marhay na pakusugon ang pagpaseminar sa mga boyadores. Inot po itong in terms naman sa traslasyon, baka makapag-session kita sa Archdiocese of Cáceres na ibalik itong pagkakaigwa ng orientation or para duman sa mga boyadores dahil pahubin na itong mga boyadores baka dahil panggayon nila na iintindihan or baka sa kagustuhan lang na makarani sa andas aron na kadto ang mga ginigibo so baka iyan ang ibalik ta.
Napurbaran man na dahil kaipuan ng signal jamming o pagkawara kan serbisyo kang telcos. Nanungod man pati na may bar exam asin kaipuan ng serbisyo kay ni kan Korte Suprema. Sa masunod na taon, mas dako lang inaasahan na maabot sa syudad ni Naga sa pagsilibrar kang Peña Francia Fiesta kung kaya kabali sa dapat pagplanuhan iyo ang pagmanihar kang trapiko sa syudad. Siguro magkaigwa ng pag-adalan itong traffic rerouting para lalo po and magkaigwa ng mga signages kung saan pwedeng magduman itong mga motorista, lalo po itong mga bisita na dahil manag-aaram kang itong mga mayor na itong mga road na pwede nilang akita. Sa kalkulo kang lokal na gobyerno kang Naga, 1.3 million na bisita ang nag-arabutan durante Peña Francia Fiesta ngunya na taon. Para sa One Media, TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Sa iba pang issue, sa paagi kan gigibuhon na financial report kan Peña Francia Fiesta Committee sa Sanggunian Panlungsod kan Naga, maaaraman kung kinaya kan pondo hali sa mga sponsors ang gasto sa nagtapos na mga aktibidad kan syudad. Alagad sa pahayag ni City Administrator Elmer Baldimoro, kada minaabot ang Peña Francia pirming nag-aabonar ang lokal na gobyerno kan Naga. Ngunya na taon nagtagama ang syudad nin 11 milyones pesos para sa gabos na aktibidad kan lokal na gobyerno. Sanggunian next week para po ma-assess kung nataparan ba kang sponsorship itong expenses. Pero feeling ko po perming may pag-abunar ang syudad dahil medyo maski mga kumpanya po na didipisila naman sa pag-sponsor. Sa iba pang bareta, mantinidong nakataas ang Alert Level 3 sa Bulkan Mayo na padagos na hihilinganin maluyang pagdalihig nin lava. Sa report kan PVOX DOST nakapagrehistro ng 7 volcanic earthquakes, 207 rock falls event as in anom na pyroclastic density current events. Padagos man na pinagbabawal ang paglaog sa 6-kilometer permanent danger zone. Sa pagbabalikan news break, grade 12 student na nai-report na nawawara, nakuana. Iyan na sila pang mga bareta sa pagbuelta kan One Media TV48 Naga News Break. Dakop sa ginibog drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa syudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Flight attendants, prepare for takeoff, please. Slip life vest over your head. Take the tape around your waist. BMEG Premium, ang totoong premium feeds. Premium quality, gawa sa sariwang raw materials sa state-of-the-art feed mills with consistent high quality. Para hanggang 8 kilos ang dagdag timbang ng alaga. Yan ang BMEG Premium. Sa totoong premium feeds, mabilis na ang paglaki, mabilis pa ang kita. Life at home is better with Unlimited. Unlimited fiber all day, day, day. Unlimited entertainment all the way. Unlimited goals for the family. Unlimited cares so the fams all Enjoy all these for just 1,399 pesos. have it all, have it all. Get the PLDT Home Fiber Unli All 1399 today. Apply now and have it all, have it all. In life, it's all about performing at 100%, being 100% ready, and having 100% confidence or nothing at all.
That's why when it comes to fuel, it's the new and improved Shell V-Power for me. Shell V-Power cleans, protects, and restores engine performance drive after drive. 100% or nothing. I don't settle for anything less. Sa kapiyastahan kang patrona nin Kabikulan, si Nuestra Señora de Peña Francia. Daitan anggad malingawan na udok na magpasalamat sa saiyang aki asin sa tong kagurangnan na si Hesu Kristo. Sa pagdangog niya sa satong mga pakimaherap na mapundo na ang labi-labing pagtios na pigdara kan COVID-19 pandemic. Bako lang sa satong runa, kundi sa bilog na kinaban sa laog ning haros sobra sa 3 taon. Diyos mananggad an may kapot kan satong mga buhay. Alagad an sa iyang ina, na satukman na ina, an minatabang tanganing makarani kita sa iya, lalong-lalo na sa panahon nin pangangaipuhan asin katibaadan. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Ini po, si Gabi Bordado, ang boses kang Tercer Distrito kang Camarines Sur sa Kongreso. One Media TV48 Naga Peña Francia coverage is powered by PLDT Home and presented by Naga College Foundation, home of the champions, leap into the future. And Jena Trading, presyong maaasahan sa kalidad na mapagkakatiwalaan. With branches at Win-Win Mall, Grandmaster Mall, Iriga City, Nabua, Calabanga, Pili, Baao, Daet, Polangi, and Ligao. Gold Glofa Builders, Mr. Nonoy Villafuerte Magtuto. BMEG Premium, sa totoong premium feeds, mabilis na ang paglaki, mabilis pa ang kita. Tres de Calibre Security Services, Filipino Shell. Download the Shell Go Plus app now. Summit Hotel Naga, located at Robinson's Naga Complex, Naga City. For reservations, call 0998-888-7788 or visit www.summithotels.ph. Julia Outdoor Advertising. Call us at 0917-138-4930. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ng police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. Sa pagpapadagos kan mga bareta, listahan kan mga kandidatong nagsumitir kan sa indang Certificates of Candidacy ngunya na eleksyon sa barangay asin sanggunian kabataan, dai nabawasan, sabi kan Comelec Naga. Ang detalye sa report ni Melvin Machado. 1,100 na nakapagsumiter kang sedang Certificate of Candidacy na mga nagkandidato sa barangay asin sangguniang kabataan election sa siyudad kang Naga. Ang nasabing bilang ang daipaman subot na babawasan. Huli tamayo man nagsumitir nin disqualification case sa mga ini. Posting mga campaign materials para po po kita makasuhan kang Comelec. Halatun na po ang manang campaign period. Idinagdag pa ni Attorney Mike Julia, City Election Officer kang Comelec Naga, maging natawan ng show cause order, huli kang premature campaigning ang umayo pang natatawan na kandidato sa syudad. Sa mga nag-file po, man po kitang disqualify, man po nag-file ng disqualification case sa Naga City. Kaya sa as of now, ito intact po itong sa tuyong mga kandidato na nag-file kang filing period da. Mientras tanto, natapos naman kang Comelec Naga ang pagkondusir ng inspection sa mga eskwelahan na gigibuhan voting center sa bulan kang Oktubre. Para sa One Media TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, kompleto na ang listahan kan Comelec Naga kan mga maestra asin maestro na magiging katuwang sa paaboto na eleksyon sa barangay asin sangguniang kabataan ngunya na Oktubre. Susog kay Attorney Mike Julia, Election Officer kan Comelec Naga, may 987 na paratukdo ang sa indang makakaibahan sa aldaw kan eleksyon. Alagad igwapasin lang reserbang listahan in kaso may mag-atras sa mga ini. Sa mga teachers man po, na punuan na po itong 987 na mga teachers. Siyempre, igwa pa magkakita ng reserve na
teachers na kung may mga mag-back out, may pang fill up po. Sa iba pang bareta, tapos na ang pumping station na pinagpatugdok kan Metro Naga Water District sa Banwaanin gayon sa Camarines Sur. Alagad, ang bakong magayo na bareta, bakong marhay ang resulta sa tubig na nagluluwas digdi. Susog ki Acting General Manager June Mongoso, kaipuhanin magkakanigong teknolohiya digdi, siring sa ginibo sa Banwaanin Balatan asin pasakaw Camarines Sur na sa inda naman subuot na pinagbisita para sa benchmarking. Si Gainsa po tapos na, alagad si results po kang laboratory test niya, bakong maray so quality kang tubig, pinag-aadalan pa mo niyan kung anong teknolohiya ang pwedeng makasimbag kang si halangkaw na salinity. Ambot sabihin masgad sa tubig, kaya kinakaipuhan ng mas maninigong treatment. Sa satuyang police report, kinumpirmar kan Goa Municipal Police Station na nakuha na ang 18 anyos na grade 12 student na residente kan Barangay Katagbakan, Goa, Camarines Sur na nai-report na nawawara puun pa kan petsa 19 kan presenteng bulan. Nakuasubuot ang daraga sa sarong Barangay Mansana kan Banwaanin, Goa, Camarines. Padagos sa mga bareta, pagruso kan mga maatindir sa open house kan Naga College Foundation Wings Laboratory. Pinag-aandaman urog na si mga hali sa manlain-lain na institusyon. Ang detalye sa report ni Maika Angeles. Let your dreams take flight because tigers can have wings. Yan ang slogan kan NCF Wings program na opisyal na pinuunan kan ika-30 kan Agosto 2022. Ang NCF Wings Laboratory ang pinakaenot asinsolong laboratory sa rehiyon na pigdisenyo arag kan mock aircraft cabin. Sinabi man kan Administrative Assistant kan Wings program na si Jaya Colin Miranda na ang sa indang Flight Cabin Crew program nag-o-offer nin 3-day, 10-day, 30-day as in 60-day training courses. Sigun sa iya, at least senior high school graduate aakuuna na mag-enroll sa program na ini. Sa September 22, Biyernes, liwat magkakaigwan in open house activity na bulan-bulan naman nindang pigigibo. Inimapon alas 9 nin aga hanggang alas 12 nin udto sa NCF Wings Laboratory na mahihiling sa second floor MTV building sa loob kan NCF campus. Iniimbitara naman ang gabos sa nasabing event. Ini si Maika Angeles para sa One Media TV 48 Naga Newsbreak. Asin yan ang mga bidang baretang nakalap kan mas pinakusog na puwersa kan One Media TV 48 Naga News and Bicol Affairs. Dahil malingaw na i-follow ang samoyang official Facebook fan page One Media TV 48 Naga. Ako po si Mark Mendoza. Padagos kaming mahatod din mga baretang garantisadong nangingenot at sinapapanahon. I-hit ang subscribe button sa samoyang official YouTube channel, One Media TV 48 Naga, tanganing updated kita sa mga bareta asin istoryang bida. An Bicolano. Ako si Antoinette Eduardo asin ini, an One Media TV 48 Naga Newsbreak. Dakop sa ginibong drug bypass operation. Triple o 4 na doble ang bihikulo na gruso sa siyudad kang Naga. Mas complain ang police station kang Naga City Police Office. Newsbreak. May problema ka ba sa iyong paningin? May sagot tayo dyan. Naga Optical Clinic with modern apparatus, computerized eye refraction, wide variety of latest fashionable frames, special and custom lenses, contact lenses, at mga sunglasses sa abot kayang halaga. Naga Optical Clinic, complete optical laboratory, eyeglasses made while you wait. Naga Optical Clinic. Viva la Virgen, Viva el Divino Rostro. Sa tahaw kan mga pag-angat sa buhay, sa ibong kan mga kagabatan asin kasakitan, kitang sa iyang mga aki, may ina na nakaantabay, nagigiya asin nagtatabang. O mahal na ina, Virgen de Peña Francia,
kami dagos mong giyahan, pasiring sa mas hararong na pagtubod, asin pagsarig sa kagurangnan. Ini po si Nonoy Villafuerte Magtuto, nagpapaabot sa Indogabos, nin maumbang kafiestahan ni Señora de Peña Francia, ang satuyang patrona, ina tagabos ng mga Bicolano. Viva la Virgen, viva el Divino Rostro, viva ang satuyang ina. Happy Fiesta po sa Tuya Gabos. One Media TV48 Naga Peña Francia coverage is powered by PLDT Home. Brought to you by Congressman Gabi Bordado, Tercer Distrito, can Camarines Sur. Eternal Gardens, Naga City, a glimpse of heaven on a patch of earth. Naga Optical Clinic, your trusted companion to eye care. Lias Angeles Street, Naga City. Aguila Glass, the original and #1 windshield and auto glass supplier in the Philippines. Carl's Catering, the best food catering service provider in the Bicol region since 1990. Ako Bicol Party List, katabang na kasurug pa. Joy Style Furniture, first-class furniture with showroom at Concepcion Pequeña, Naga City, fronting Ago Foundation. Jinky Salon and Spa, located at Sampaguita Street, Naga City Subdivision, Naga City. Digital Graphics Printing Services, located at Orsini Building, Peña Francia Avenue, Naga City. NCF Indoor Firing Range, the first world-class indoor firing range in the Bicol region. Dream Out Production by Joy Mark Maduya. SM City Naga, Avenue Plaza Hotel. And in part by